Friend mayam ngasidi aigin jangse ko alumana kangsoi ga yongchak singju ga tawjage alumana se sing jamthoga manma loraga thamme yongchak soire aduga ngari ngatai sing hape morok hape ngayaiba aduga kalandri maru khara hawai thak khara alu khara tawraga alumana kangsoi ne aidya ngaujaye jamthong gumba se ko aduga sawhalingai sida ai yongchak singju to thorage ari mapang le hapa loire matam gi yongchak ni na hojikti ko yam hawe tum chak singju se aduga chana ga da bathum hojik munjala ne thakpire aduga sumain tawdana chamna charaga chamna punsi se afaba nungaiba yaifaba chawkhatba adi wakhal ina chikna leiba oiminara se myam thank you lore ko yam jo hawe adi achamba sumba se am ngaujayeba bye bye